pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, penehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedeh ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus aku Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedeh ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Kerina meriah ukurta, ras kita sikataken bujur man Dibata i bas Yesus Kristus, erkiteken lias responsoria, ya. Yang laki, yang perempuan? Ya. Ini laki-laki, perempuan. Iya. Liturgos dan perpulungen. Iya. Sikap kami kerina ersembah man bandu jenda. La min Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia. Bapa, bere gelah, daten pasu-pasu kami kerina enda. Turang ras senina bas Yesus Kristus, kataken kami. Kerina meriah ukurta, ras kataken bujur man Dibata i bas Yesus Kristus. Erkiteken lias ate ras perkuah atena. Perpulungen ni Tuhan, i japa pe gia kita ringan, selamat malam man banta kerina, gundari sibenaken ka pekan penatalayanen wari si peduaken. Kata penaruh. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Meriah ukurta ras sikataken bujur man Dibata i bas Jesus Kristus. Erkiteken lias ate ras perkuah ateNa, enggo kita itaruhkenNa bengket ku bas wari si peduaken i bas Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2022 enda. I bas wari enda kita ipersingeti, gelahna tetap ngasup ngejapken maka kita me teman Dibata si enggo ipasu-pasuNa guna mpekena kena doni enda. Man bandu kemahen Tuhan si mabai kebaktin enda, itaruhken kami kam alu pertoton, gelah ngasup kam nuriken kerna kebenaren ras sura-sura Dibata. Ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man Tuhan, sebab Kam enggo ngarak-ngarak kegeluhen kami seh ku bas paksa enda. Bage pe kentisik nari bengket ka kami ku bas wari si peduaken bas pekan penatalayanen si enggo isapken moderamen kami. Bujur Tuhan i bas kesempaten enda, bage pe ertoto kami kerna perdalanen kebaktin kami bas berngi si enda. Kam si ngarak-ngarak kami kerina, maka si enggo sikapken banci ilaken alu mehuli. Bage pe ertoto kami kerna kemahen Tuhan, si khotbah bage pe si liturgos i bas berngi sendah. Kam si ngarak-ngarak kami kerina, kami enggo sikap Tuhan, iserahken kami acara enda ku bas tan Tuhan. I bas Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Turang ras senina ipindoken ras kita tedis kerina, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 205 ayat 1 seh 2. Reh min, o Tuhan, sikap kami kerina, ersembah man bandu jenda. Usurlah min, Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia, o Bapa. Bere gelah datang pasu-pasu kami kerina enda. Tuhan Dibatanta lit bas rumah enda, embah kita kerina bana alu kehamaten, mungkuklah man bana, ula tendi pe kerina, aloken katana ras pasu-pasuna, usakenna banta. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si njadiken langit ras doni. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si ngkelengi kerina tinepaNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kita pekena-kena doni enda. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Kenca bage itamaken Tuhan Dibata manusia ndai i peken Eden, guna ngusahai ras njagaisa. Kejadian 2 ayat 15. Erpalasken Kata Dibata enda, mari radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 262 ayat 1 ras peduaken. Doni enda seuliNa, bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Perpulungen banci kam kundul. Ende-enden pujin man Tuhan. Mazmur 117 ayat 1 seh 2. O kerina bangsa-bangsa, o kerina manusia, pujilah Tuhan. Keleng ateNa megegeh kal, kesetianNa tetap rasa lalap. Pujilah Tuhan. Terpujilah Dibatanta seh rasa lalap. Dage mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 368 ayat 1 ras peduaken. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sebab Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenndu. Sabap kalak si nembah bandu ndatken pasu-pasundu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Pengakun i bas kinilangasupen manusia pekena-kena tinepa Dibata. Dibata enggo nepa doni ras kerina isina, kerina mehuli ibahanNa. Isaksiken kami, Tuhan, tuhu mehuli kerina si ijadikenNdu. Kesehaten dingen gegehta e me pasu-pasu Tuhan, gelah manusia pekena-kena doni enda bagi si ngena atena. Ngaku kami, Tuhan, lenga ipakeken kami gegeh kami guna mpekena-kena tinepaNdu. Meketep kami megegeh terjeng makekenca. I bas kita ngakuken kinilangasupenta, mari ka sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 211 ayat si pemena saja. Dibata ringan ate nandangi kalak si ngakuken kinilangasupenna dingen si nggit mpekena-kena lagu langkahna. Nina Dibata, "Bahan maka pusuhndu si getem cidahken atendu ceda. Adi uisndu saja ngenca icaingkenndu, la kap bias. Jeralah kempak Tuhan Dibatandu. Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persabar janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, la kam iukumNa. Meriah ukurta i bas pergegeh si ibereken Dibata man banta. Mari dage sipuji ka Dibata, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 333, ayat si pemena ras si peteluken. Tuhan e tuhu melias perkuah, Ia erbahanca kita mejuah-juah. Ia me si erbahanca ukur meriah. Yesus e si njadiken kita erbuah. Ersaksi kita kerina, o teman, turiken kebenaren Kata Tuhan. Terkelin kerina si nggit ernalem, tuhu kal kita jumpa ate malem. Seh kita ku ngoge Kata Dibata, ibuat i bas Kolose 1 ayat 15 seh 20. Kolose 1 ayat 15 seh 20, bagenda Kata Dibata man banta kerina. Dibata la teridah. Kristus nge rupa Dibata si teridah. Ia lit ope denga ijadiken kerina si nasa lit. Sabap arah Ia Dibata njadiken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe i doni. Barang si teridah bage pe barang si la teridah, ikut pe kerina kesah si erkuasa ras merentah. Kerina si nasa lit ijadiken Dibata arah Kristus guna Kristus. Leben nge Kristus lit asangken kerinana, janah i bas persadan ras Ia kerina si nasa lit e ndatken inganna si payo. Ia me takal kulana, e me kepala gereja. Ia me ulu kegeluhen kulana. Ia me si tangtangna ipekeke Dibata i bas si mate nari, gelah Ia ngenca banci ngaloken ingan si mehergana i bas kai pe. Arah peraten Dibata i bas diriNa AnakNa ringan alu serta si lit i bas diri Dibata. Arah Ia me pe itetapken Dibata ndameken kerina si nasa lit ras diriNa. Dibata mereken perdamen arah kematen AnakNa i kayu persilang, gelah kerina si nasa lit, subuk i doni bage pe i Surga, mulihken man baNa. Terjeng jenda Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, isehken kami mbue bujur man baNdu, Tuhan, i bas berngi enda enggo ka iberekenNdu kesempaten man kami ngawan perpulungen GBKP Bandung Barat ras perpulungen Purwakarta enda, guna banci ngelanjutken kebaktin pekan penatalayanen berngi si peduaken enda, Tuhan. E maka, pasu-pasu dage kami kerina si muat bagin, terlebih kemahenNdu si terbatas ngangkai firmanNdu, E maka mindo kami gelah Kam si nerangi pusuh peraten kami kerina banci reh terangna, reh jelasna kebenaren firmanNdu seh man kami, rikutken kata si seh i bas pekan penatalayanen berngi si peduaken i bas berngi enda. Bagenda me harapen kami, Tuhan, Tuhan si masu-masu, seh kari ku pendungi kebaktin kami berngi enda. I bas Jesus Kristus endesken kami toto enda man baNdu. Amin. Senina ras turang bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbah tah pe renungen bas pekan penatalayanen berngi si peduaken enda, ibuat i bas Kejadin 1, menaken ayat 26 seh ayat 28. Kejadin 1, ayat 26 seh 28, bagenda kata Dibata man banta. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna. Dilaki ras diberu ijadikenna. Ayat 28, ipasu-pasu Dibata manusia ndai, nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten." Terjeng jenda bahan renungenta. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen i Tuhan. La akap kami salahna, gia enggo 17 wari sidalani tahun 2022 enda, isehken kami man banta kerina selamat tahun baru, tahun 2022. Tuhan si masu-masu bas perdalanen kegeluhenta ras pelayanenta i bas tahun 2022 enda, janah harapenta seh ka pagi kita bas pekan penatalayanen tahun 2023. E maka senina ras turang, si jadi renungenta bas sendah rikutken ogenta ndai, maka i bas Kejadin 1 ayat 26 seh 28 enda, si jadi permasalahen ntah kin pe arus siperbaiki i bas sikap kegeluhenta, bagi si enggo nderbinai pe siingetken i bas pekan penatalayanen berngi si pemena, si isehken pandetanta Sitepu secara klasis, e maka lanjutenna pe situhuna labo ndauh-ndauhsa. Sebab si man jaganta seh ngayak sekalenda, si man perdiatenkenta, emkap tinepa Dibata. Ade i bas nderbinai, i bas berngi si pemena, maka seh kata man banta, la akap kami salahna, ulihi kami maka erberita si meriah arah tinepa. Jadi lit denga kaitenna ras tinepa Dibata. Jadi ade nderbinai enggo erberita si meriah arah tinepa, enggo ijelasken pandetanta nderbinai, maka lit si man dahinkenta, karna kerina tinepa si enggo itepa Dibata, i bas lingkungenta sekalak-sekalak, bage pe ras lingkungen i ja kita tading, i ja kita bernegara. E maka sendah iterusken ka me maka bagi seh tema man banta, ipasu-pasu guna mpekena-kena tinepa, ipasu-pasu guna mpekena-kena tinepa. Jadi sekalenda lit kaitenna ras kita kerina anak-anak Tuhan, perpulungen Tuhan i bas Runggun Bandung Barat enda ras perpulungen Purwakarta, maka lit kesempaten man banta guna banci ngangkai tole nari uga kin arusna kita sekalak-sekalak, aku ras kam, e tinepa Dibata, makana si pekena-kena ka tinepa Dibata si deban. E maka erkiteken si man pekenan enda bas lingkungenta, bas kegeluhenta, kai kin si jadi persoalen? Kai kin si man pekenan? Jadi adi nderbi nai pendetanta enggo ningetken lit geraken JPIC. Jadi enda salah sada geraken Justice, Peace and Integration of Creation. Enda ngataken bumi inganta tading gundari enda ras lingkungen si debanna sedang sakit. Sedang sakit kronis. Adi sakit, uga turi-turinna, labo ndauhsa bagi kita sakit, menjerit. Adi inganta tading kapndu sakit, tentu berdampak man banta. Bagenda kira-kira. Jadi, enda teridah arah kenyataan kehidupen hayati si melala enggo punah, si melala enggo terganggu kelanjuten kegeluhenna. Jadi berdampak ka tole nari karena lingkungen krisis bas air, krisis lau, taneh, polusi, ras si debanna. Jadi lit ka pe teori ngatakenca maka pandemi si lit bas si gundari enda terjadi secara global, enda pe ikataken lit erkiteken krisis ekologi. Jadi lit krisis interaksi makhluk hidup dengan makhluk hidup lain, dengan lingkungan sekitarna. Jadi enda me ia istilahna ekologi, lit interaksi makhluk hidup dengan makhluk hidup lain dan dia berinteraksi enda secara lingkungan sekitarna. Jadi banci enda terjadi. Jadi kai si enda kerina tentu lit si ngatakenca, ya, enda ulah manusia. Payo tah tuhu, tah lang, bage gia. Jadi enda mari tole si gargari. Maka perlu kesadaran manusia i bas tanggung jawab njagai doni enda sebagai rumah bersama ras kerina tinepa. Jadi senina ras turang, i bas ogenta ndai maka nina Dibata, "Sijadikenlah genduari manusia si sentudu ras tempasta." Kai hubungenna? Kira-kira bagenda pertanyaan. Kai hubungenna ras temanta sendah? Kita ijadiken Dibata memang berbeda ras ciptaan Dibata si deban. Adi ciptaan Dibata menaken ciptaan si pemena, si peduaken, peteluken, empat ras lima, kataken Dibata saja jadi, jadi. "Jadilah terang." Jadi. Enggo ka, "Jadilah laut ras isina kerina." Jadi. Tapi seh bas ciptaan manusia, la bage nina Dibata. La bage nina Dibata. Jadi, i bas ayat 26, si jadikenna manusia si sentudu ras tempas Tuhan enda, tempas Dibata, menam seri ras kita gelah erkuasa nandangi tinepa Dibata, enda lit roh, ibuatna abu taneh, iembuskenna kesah, e maka jadi manusia. Jadi lit gegeh. Ade ciptaan si deban, kesah e berbeda ras kesah manusia si angkai kami. Jadi ade kesah binatang si meliar si debanna kerina, nurung, perik, bage pe lembu, kerbo, babi ras si debanna kerina, ade enggo keri kesahna, enggo nimpet, abis. Tapi ade manusia deh ras Dibata. Segambar ras Dibata. E maka ade manusia keri kesahna, kesah e ngolih ku Dibata, tubuhna si berbentuk ndai dijadiken bas abu nari, enggo lit kerina tulang belulang ras si debanna, kulit ras rambut ras si debanna, enda kembali jadi abu. Kai hubungenna? Jadi hubungenna bahwa tinepa Dibata man banta manusia, kam ras aku, enda ndeher kal hubungenna ras Tuhan. Jadi tempas manusia, tempasku, wajahku enda, wajahndu, seri ras Dibata. Adi nenda jenda ayat 26, menam seri ras kita. Engkai? Gelah tinepa Dibata si deban banci kita si ngusahaisa. Banci manusia ibere Dibata kuasa guna ngusahaisa. Jadi Adam ras Hawa bas peken Eden itempatken bebas ia je, maka i bas hubungenna ras tinepa si deban merandal kerina. Sebab setiap Tuhan nepa si tepana, nina merandal. Bage pe kita kerina. Saja ngenca, bagi enggo sieteh, maka i bas peken Eden enggo lit keterpisahen antara manusia ndai ras Dibata erkiteken lit pelanggaren si enggo ipadanken Dibata si man larangen enda ilanggar oleh manusia ndai, e maka enggo berubah. E maka adi nderbi nai lit liturgina i bas Pekan Penatalayanen berngi pemena, lit je lagu i bas penggaya-gaya iblis. Manusia ndai enggo erdosa, enggo lit keterpisahen ras Dibata. Alu bage, hubungenta ras Dibata enggo terbatas paksa si e. E maka i bas 2 Korinti 5 ayat 17, lit pengalemi, lit juru selamat reh man banta. 2 Korinti 5 ayat 17 ikatakenna bagenda, "Ade kalak ersada ras Kristus, ia me tinepa si mbaru. Si male enggo lepas, si mbaru enggo reh." Endam erbanca kita tetap banci megegeh arah persadanta ras Kristus, ibereken denga man banta kuasa guna banci kita berkuasa nandangi tinepa Dibata si deban. Dalam arti kata berkuasa, i jenda labo mbeneken tinepa si deban, tapi nguasai, emkap engkelengi. Engkelengi, mpelihara, bage pe mengembangken tinepa Dibata si deban. Jadi antara tinepa Dibata si pemena, si peduaken, si peteluken, si peempatken, si pelimaken, e kerina sumber kehidupen tinepa Dibata si deban, termasuk manusia. Alu bage, lit tanggung jawabta, maka kita harus pekena-kena, melindungi, melestariken tinepa Dibata si deban. Jadi, adena bas di rumahta, aku la kuangka kai dampakna. Lit je perik-perik, lit je binatang piaran bas warga. Agi perik kapndu burung, iban inganna, ikeranjangi. Kucing mejile kapna, ibanna ka kerangkengna. Biang, tah uga ka makana tambatna. Jadi kerina enda lit dampakna. Contoh saja, perik-perik enda hampir tiap wari tukuri nge nakan. Nakanna resep. Ateku ngaratakensa, maka nakan resep burung-burung enda ras pakan ternak si deban itu berdampak ku lingkungan. Berdampak ku lingkungan. Sebab lit limbahna, lit limbahna. Jadi pernah tetangganta ngatakensa, "Pak Ginting, kam perlu burung, nanti kubeli semua sama tempat-tempatnya," nina. Jadi ningku, "Maaf, Pak, saya nggak tega nggak lihat burung itu. Harusnya dia bebas terbang ke sana kemari, terus dikandangin begitu. Ya, ibarat manusia, kalau dia sudah dewasa, sudah anak muda kan perlu dia pacaran, perlu burung yang betina," ningku. "Itu dikandangin sendiri-sendiri, kasianlah," ningku. "Kai kak nina?" "Ah, Pak Ginting ada-ada saja itu," nina. Jadi aku mekuah ateku, bagi saja nge. Mekuah ateku. Jadi harusna kin ia terbang ku jap. Tah kak gua gia sorana mungkin. Jadi ningku bagenda. Ade sora burung, tah sora perik perlu kita, tukur nakanna, tama bas pohon nahna. Lit je, lebe rumah te pohon kai gi lit je. Nangka ras si debanna bagi GSG nde. Ade sora perik te, tama je nakanna rehen nge. Jeng ia, ersorang ia je. Bage me ia. Jadi, enda pe aku lenga kuangka kai dampak limbahna si banci berpengaruh ku manusia. Ayat 27, maka jenda kataken man banta bas ayat 27, "E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenna." Jadi dilaki ras diberu ijadiken gelah banci ertuah, banci reh teremna. Jadi, uga awalna engkai makana diberu ijadiken Dibata arah tulang rang-rang manusia, labo soal, tah ja nari gia. Si penting jenda, bas ayat 28 kari, enda rusur isingetken man kalak si pasu-pasu. Gelah ertuah reh teremna. Kai maksud Tuhan berngi enda ipeseh enda man banta? Maka bas ayat 27 ndai, gelah dilaki ntah diberu perpulungenta enda, seri tanggung jawabta, seri posisinta nandangi tinepa Dibata. Jadi la banci kita situalen, La banci situalen, sebab i bas ayat 27, ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenna, enda salah sada memposisiken dilaki ras diberu posisina seri nandangi tinepa Dibata. Jadi lit tanggung jawab, labo dilaki saja ertanggung jawab man tinepa, labo si diberu saja, tapi ras-ras, seri posisina. Alu bage, enggo kari reh teremna kita banci engkelengi, ngusahai, melestariken tinepa-tinepa Dibata si deban. Gelah berdampak ku lingkungenta enda pagi banci menjadi asri. Asri ertina banci sehat, bersih, hijau ras si debanna kerina, dena nderbi nai enggo siingetken pendeta, banna ilustrasi pohon, batang kayu, situhuna ciptaan si arah lebenta, jadi abangta, tah kakanta, perlu sampati ia. Bage pe ras ciptaan si debanna kerina. Jadi, senina ras turang, i bas berngi enda seh man banta temanta maka ipasu-pasu guna pekena-kena tinepa. Kita enggo leben ipasu-pasu Dibata. I bas ayat 28, ipasu-pasu Dibata manusia ndai, nina, "Ertuahlah kam jadi nterem si seri ras tempas Dibata," e maka enggo reh teremna arusna kita si engkelengi tinepa Dibata ras si lit i bas doni enda. Janah bagi kata kami si perlebe ndai, ayat 28 enda rusur isingetken i bas kalak ipasu-pasu. Adi la kin bas mimbar enda isingetken ayat 28 enda, banci saja i bas gedung. Maka kam enggo ipasu-pasu Dibata si dilaki ras si diberu. Mupuslah kam, jenda ertuahlah kam jadi nterem, nina. Demi dingen taluken doni enda, kuasai kerina nurung perik-perik i awang-awang bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kuasai enda labo meneken. Pengertinna si kuangkai bage, labo meneken ikuasai, tapi melestariken. Jadi gundari seh ja enggo kita bersosialisasi lah kataken ras tinepa Dibata si deban. Uga enggo sedekah enda. Jadi adena sinen bas kitab bimbingen Pekan Penatalayanen enda, arah belakang lit je diskusi. Jadi uga sedekah enda pengertinta, itepa Dibata manusia sentudu ras tempas Dibata adi ikawitken ku bas sura-sura Dibata guna pekena-kena doni enda. E si pemena. Si peduaken, kai tole si ban ku sekelewatta tandana kita manusia si sentudu ras tempas Dibata. Jadi senina ras turang, adi keleng ateta dirinta, tentu la terlepas arah ciptan Dibata si deban. Sebab kita labo banci hidup tanpa ciptan Dibata si deban. Alu bage, kai tole harus banci siban? Ita enggo bereken Dibata gegeh, enggo bereken Dibata kuasa, guna banci kita menguasai kerina tinepa Dibata si lit. Ras kita pe perlu ka tinepa Dibata si lit e. Alu bage silestariken. Endam tanggung jawab silestariken. Jadi si gundari rusur melala si berdampak la mehuli man banta masalah limbah, masalah polusi. Jadi kai enda sebabna? Ya, macam-macam. Erkiteken kurang ipersingeti mungkin karena firman Tuhan nehken kekelengen. Lit deba egois. Ya, jadi adena Bandung enda piga-piga tahun terakhir enda enggo lebih bagus dari 4 tahun si lewat masalah limbah. Adi nen gundari Sungai Citarum enggo lebih lancar, enggo lebih bersih. Erkiteken enggo ban aturen-aturen si lit, maka limbah pabrik mulai Majalaya nari seh ku Cimahi, enda pe perlu denga usur itingkatken dalam arti kata perhatian si pemilik. Aturen enggo me lit. E makana ula heran, maun-maun sibegi berita nurung i bas Cirata ras si debanna, bas danau, enggo mate tiba-tiba. Mungkin karena limbah. Enda pe berdampak ke kesehatanta. Jadi senina ras turang, i bas berngi enda kita ipersingeti maka tanggung jawabta, maka manusia ndai banci tetap melestariken ciptaan Dibata si debanna, maka perlu, penting siperdiateken hal-hal si perlu si banci kerina ciptaan Dibata enda lestari. Sebagai contohlah, gundari enda dampak plastik ras styrofoam enggo mengganggu lingkungan. La lingkungan manusia, dampakna si manusia memang si perpudina. Binatang si bas lau pe lit. Lit ka deba enggo berpengaruh. Lit nurung lanai banci berkembang biak. Bage ia. Bage ka pe lit ka buaya mate panna plastik. Enda kerina tentu banci si hambat terjadina limbah enda, adi nggit kita nehken kekelengen. Jadi, perkataan manusia ndai dem kuasa, terutama adi perkataan si nibelasken e berkaiten ras keleng ate Tuhan. Terlebih perkataan si nibelasken manusia e alu dem kiniteken nandangi Dibata. Tentu banci kai si arus silakoken guna pekena-kena tinepa Dibata enda lit baikna. Jadi contoh saja, adi bas lingkungan gerejanta enda, Holis enda, barang-barang rongsok si lanai perlu, aku jumpa kenca ras Asep, sentabi, maaf, barang apa yang di sana tidak perlu lagi, kasih ke depan situ, ke rongsok. Atau kasih tahu Bapak Naomi, biar dikasih sama jemaat, kalau masih perlu, kalau enggak buang niku. Gelah bersih. Nah, jadi aku memang sede bas gereja enda de banci asri ya. Jadi asri enda bersih, serasi, hijau ka ia, bage me kira-kira. E maka senina ras turang, i bas sejak awal kita mula-mula nai enggo lit baginta, bage pe bagin Dibata, marilah sibenaken ka gundari nari kai si arus silakoken guna melestariken ciptaan-ciptaan tah pe tinepa Dibata si lit, si ulanai kita egois guna kepentingan pribadi, guna kepentingan perusahaan, si ingetlah makana kegeluhenta lit kaitenna ras tinepa Dibata si deban, alu bage makana i bas kegeluhenta wari-wari si reh enda banci lebih sehat, lebih dame, makana banci ka bencana-bencana alam si lit, longsor ras si debanna kerina, enda banci ka ia berkurang alu geraken menanam pohon i bas ruang-ruang si terbuka. Jadi, man banta senina ras turang perpulungen ni Tuhan bas runggunta Bandung Barat ras perpulungen Purwakarta, mari dage kai arus siban guna banci melestariken ciptan Dibata enda guna pekena-kena, adi pekena-kena enda kam irawat, bage me ia kira-kira. Tapi adena siban ka ia umpamana perawatan plus, artina enggo ka rawat, adena tumbuhen kin, tanamen kin, iban, itanam ngolihi bage me ia, ban pembibiten. Jadi, situhuna labo mesera, saja nca adi la siinget kekelengen e, nandangi sadar si debanna, megati lupa. E makana mari, bagi kata kami ndai, si dilaki ras si diberu seri posisinta nandangi engkelengi tinepa Dibata enda, sebab kita enggo bereken Dibata pasu-pasu, bereken Dibata kuasa, gegeh, alu bage banci silestariken ciptan Dibata si deban. Senina ras turang, i bas pendungi kata si sehken kami i bas pekan penatalayan enda, isingetken kami ngolihi man bandu anak perana. Tahun si lewat, tahun 2021, generasi muda jadi berkat. Enda la ngadi, bas tahun 2022 pe, generasi muda tetap menjadi berkat, lanjutken pekena-kena tinepa Dibata enda. Jadi, bagem bas berngi enda senina ras turang, jadi berkat kita kerina guna pelestarian kegeluhenta si mbaru pagi bas tahun-tahun si reh enda, gelah kerina tinepa si lit banci berkembang baik, positif man banta, nambahi kesejahteraan man banta kerina. Amin. Toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, enggo isehken kami kataNdu man perpulungen bage pe man kami sekalak-sekalak. Tuhan si masu-masu, Tuhan si pegegehi, tanggung jawab kami selaku si enggo berekenNdu kuasa guna engkelengi tinepaNdu kerina, maka berekenNdu tole man kami kebijaksanan, gelah angkai kami, uga arusna kami engkelengi tinepaNdu si deban, Tuhan. Bagem Tuhan, pasu-pasu dage kataNdu enda, jadi pergegeh man kami guna ndalanken tanggung jawab kami bas wari-wari si reh enda. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Perpulungen ni Tuhan, mari ras kita tedis. Mari siakuken pengakun kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dor si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken kalak si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinnikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam kerina. Mari sibegiken lagu pujian i bas noranta Nande Peraja Tarigan. Bujur, terpuji Tuhan, i bas lagu pujin si enggo sehken noranta. Senina ras turang, seh paksana kita mereken persembahen i bas Pekan Penatalayanen berngi si peduaken enda. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta, e me Masmur 50 ayat 23, nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Tupung si endesken persembahen pengataken bujurta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 385, ayat 1 ras peduaken. Persembahen si marina ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarna si badia, gelah tetap kena pasu-pasuna man kerina manusia. Gelah tetap kena pasu-pasuna, terpuji Seh paksana kita ertoto ras pertoton persembahen ras sapat. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, enggo iakuken kami persembahen pengataken bujur kami bas berngi enda, Tuhan. Tuhan si masu-masu persembahen enda jadi alat pelayanen arah gerejaNdu, bage pe kerina si tading denga i bas kami pasu-pasuNdu, Tuhan, ajarindu kami tole nari gelah i bas berngi-berngi si rehna i bas pekan kebaktin penatalayanen kami, ngasup denga kami mereken persembahen si arusna jadi tanggung jawab kami guna pelayanen gerejaNdu, Tuhan. Tole kami ertoto man baNdu, Tuhan, gelah kerina ngawan perpulungen ngasup pekena-kena doni enda arah tinepa Dibata si lit i sekelewetna. Alu bage, Tuhan, menjadiken tinepa Dibata enda erguna man kami, erguna man bangsa ras negara kami, bage pe terpuji gelarNdu, Tuhan. Tole kami ertoto maka ingan kami pulung enda pe, Tuhan, totoken kami gelah i bas waktu-waktu si reh enda panitia pembangunen bage pe panitia perijinen banci terus bekerja guna ngelitken ijin ibadah kami. Tuhan si masu-masu. Totoken kami ngawan perpulungen kami si paksa enda sakit denga, bage pe si mbaru sakit. Totoken kami Adika beru Ginting, si ndai enggo opname i Rumah Sakit Salamun erkiteken demam. Tuhan si nampati, Tuhan si mereken gegeh ras tambar si pas, gelah i bas berngi enda pe, Tuhan, anak kami Adika beru Ginting enda banci kembali normal suhu tubuhna, bage pe ras organ tubuhna si deban, Tuhan si njamahsa guna banci sehat. Bage pe totoken kami naras kami Justin Ketaren, si perlu denga pemulihen kesehatan i bas Rumah Sakit Immanuel. Tuhan si nampati, bage pe upaya penyembuhen ras tambar kerina pasu-pasuNdu. BerekenNdu kesabaren man keluarga, diaken kami Nyonya Justin, gelah ia pe banci tetap ermeriah ukur kejadin si bagenda rupana. Bage pe ertoto kami man baNdu kerna kesehaten turang senina kami, anak kami, Nande Einge Surbakti, si bas pemulihen kesehatenna Tuhan bekerja i bas daging kulana, bage pe bekas operasi si lit, totoken kami, gelah Kam Tuhan si mensempurnakensa kesehaten Nande Einge enda. BerekenNdu ka pe gegeh man keluarga, bapa Inge, bage pe anak Inge, ia tetap banci bersabar nimai kesehaten banci pulih lebih sempurna. Ertoto ka pe kami tole man baNdu Tuhan, totoken kami, diaken kami Nande Santa i Purwakarta, i bas pemulihen kesehatenna erkiteken kecelakaan piga-piga waktu si lewat. Begi kami, Tuhan, enggo lebih baik tingkat kesadarenna, e maka tole Tuhan bekerja i bas daging kulana, bage pe ras keluarga, Kam si masu-masu upaya pemulihen kesehaten diaken kami Nande Santa enda, Tuhan. Bage ka pe ertoto kami man baNdu, Tuhan, bas wari si pepagi. Ilanjutken kami pekan penatalayanen berngi si peteluken. Bage pe man si ertugas si enggo ijadwalken i bas wari si pepagi. Tuhan si masu-masu, Tuhan si mpersiapken kerina, gelah kataNdu si peseh i bas wari si pepagi pe banci jadi gelemen man kami, erguna man kami pebadiaken Tuhan. Bagem Tuhan, adi kentisik nari iujungi kami kebaktin kami enda, mulih kami bas inganda nari, bage pe senina turang kami si hadir i bas rumah ingan masing-masing, sampatindu ka kami berngi enda, temanindu kami, kawalindu kami, gelah i bas wari-wari si rehna pe Tuhan, kami tetap banci muji gelarNdu. Enda me toto kami, Tuhan, isehken kami man baNdu, erkiteken Jesus Kristus, Juru Selamat Penebus kami. Amin. Perpulungen, mari ras kita tedis. Perpadanen man Dibata. Dibata kap ulu gegeh ras kengasupen. Erpadan kami, Tuhan, makeken gegeh ras kengasupen kami bagi si ngena ateNdu. Sura-sura Dibata segelah kerina tinepaNa tetap mehuli. Erpadan kami, Tuhan, tetap pekena-kena tinepaNdu si lit i sekelewet kami. Sipuji Tuhan si mada doni enda ras kerina isina arah Kitab Ende-endenta nomor 374, bagin si pemena ras peduaken, Yesus Ulu Kegeluhenku. Yesus ulu kegeluhenku, Kam ngenca pengendesanku, lalap tedeh ate pusuhku, kumehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, penehen pusuhku, si ertedeh ate man baNdu. Kugeleng pedaras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan Penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, penehen pusuhku, si ertedeh ate man baNdu. Kugeleng pedaras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Ertoto kita bagi pertoton si niajari Tuhan Jesus, ninta dage, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi si ni Surga. Bereken man kami nakan cukup suari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari, ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita, itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. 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 Turang ras senina bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kebaktin Pekan Penatalayanen wari si peduaken enggo dung, ngataken bujur kita man Tuhan, masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat malam man banta kerina, ipersingeti kami sekali nari pagi Pekan Penatalayanen wari si peteluken, si ngelai pagi sektor 2. Bujur. Musik.